Николай Ишентей. Мӑлатукпа пӑта. Мӑлатук чӗннӗ хӑнана, шӗвӗр пӑтана. Ман пата пырсам, хӑта, кирлӗ ӗҫ пур, тупата. Ҫук, пымастӑп пуклак пуҫ, сансӑрах нумай ӗҫ-пуҫ. Килӗшмен тет шӗвӗри, ҫакканӗнчен мӗн ырри? Мӑлатук хӑпман ҫапах, ан тирке, чыс кӑштах. Сансӑр пурнӑҫ ывӑнать, калинкке те тайӑлать. Пуклак пуҫ час хӑп ҫумран, шӗвӗр пӑта пӑхӑнман. Урӑх манӑн чӑтӑм ҫук, шак шакканӑ мӑлатук. Шӗвӗр пӑта шарт! кӑна кӗрсе ларнӑ вырӑна. Калинкке тинех юсаннӑ, уҫӑлмассерен юрланӑ.